Kakula niacha mimi. Muvandimwe nawe. Muvandimwe. Amana. Mana wayivuze mana, igama wayivuze. Wayivuze mana, ugusa uzoyimwa mana. Nje magazega imbere mana unyumvise umusi mana. Era mana yandu mukuru wanje nagino musi. Niwe data. Niwe marume. Niwe senge wanje ariko naragiye. Mana yanje tukiriki goga mushiki wanje. Niwe yiga na udi yiga tena biyete rukimana. Naraje kubakera bizi mana yanjye. Mukuru wanjye niwe ari byose. Niwe adufasha kwiga. Kujya byose nuzamwakire mana. Niba bikunda mana kuri umunota. Nyakira jewe. Mukuru wanjye musubiza ubuzima rukimana mana. Mana yanjye. Ewa mana. Twishurira ubunyetu byumve mana. Tubibone yuko ukora mana. Tunakwemera. Muse byo mukoreye. Reka raje rajaho bingorere no muzi. Muvandimwe mana yakubona. Imana yakubona. Basi ubwanyu ndakubona wasubwanye ngene uvuga ngo Imana. Ibuka no papa wacu. No ari marume. Amasengesho yawe Imana yayumvise. Oya Imana ibaruka Imana. Tikandi bo nimba uzo gusenga nawe senga Imana ibakire wewe apana jiwe. Yesu ajyosha n'ubwo Imana. Wowe gusiga tukageraho. Urabona gaduha hambe nakibazo.